Građani, pošto sam rekao da sam pevač i muzičar, ja sviram u ovoj frulici preko 20 godina pastirku. A malo bolje da objasnim, to je ovčarske, ono čobane od prije kad su čuvali ovce po planini, te su svirali. Ja sviram tu pastirku, to rekao sam ovčarski, da bolje objasnim. I osvirat ću vam jedno kolo Moravac i drugo kolo Đačko i tako. Da se uverite, da vidite da sam stvarno i muzičar i pevač i lepota čoveka, što me cijeni čitav grad i svi narodni noristi, jer ja ima veliko vaspitanje, kulturu, razum, a Boga mi i lepotu, ima veliku dušu kao veliko more. Jedina je mahana što volim ženi i ruži. Ovo je pastirka vidi. Sad ću osvirati jedno kolo Moravac. Ovo je bio Moravac.